Hoi, ako'y atata songs and lyrics Facebook page. Ako'y silinaw siya na sukan bila ko isa isu oiri. Alam ako'y sultagan po oiram li. Ay di hanag ang zero de. Ako'y ay 30 March 1965 ay di birthday sa ako'y na pangtok kiki. Ko na ni. Alung moirang thayin bang gida ko isay sibak taptan saksaki ado sin yaw boy kan boy kari boy ay kharadi kari makharadi haija kare koi hengo jagi homo akha khawja yu full kai na kharasu ado gida makta ai khare kan khare ngakpo na tagalan biyo ng ayaw mo doon taptada lang isa de karakal sauda na buho na mangpam na kun na kalagawi potarero hiplero la kaptu na layragan na penjay kau bungam nade pigi maha isay simati ako'y atubo matam nadim kasi film masih kang la Facebook group na ako'y release tau kaya ni ako'y kapayara gani hay bagi pao ko madi taptada pamjay ado bu hingi mami ko tudagi di taptada di todo ng marile nada bagum tawra bazani tanboy kari boy ano mo saya simati ako sorry film ba simati yeng madagana ba film ni hay na tapana lawjeng ako'y simati ay ako'y kakhat ay yaw kadang din na siya din ako'y si moriya de hek moriya de sa tapagibo ako'y sway sibol ay di ba siya ay siya yaw yaro rin hek soy na nakatungo siya yaw saluraga ako'y na apo na balay ba po na malay ba ka na ako'y risip simay hek masih makauwiran no ako'y na pinagpapo na ibigay isip to para soy na nakaling ba pakot hek tawra ba di ako'y ado di loan ako'y hindi su tok ta English su tok ta Manipuri su tok ta ako'y kaling ba soy ba yaw ba di punsi su pagi norok ta dong tare hay ba di ako'y awareness di oyo film di ado thoidong pa sida yam hen akan ba yam hen ka hen phajda ba na phajda ba hay ba di ado leti ga ba ni taptan lepse ga ba na chabe homo hajaron mangpam na kun na kalagawi potarero hiplero la kaptu na layraga tapten jay kau bungam nade tigi maha adu buya deni tam kap sebesu pulli tupi kanwe ya deni tam kap sebesu pulli tupi kanwe hingna shirama hingga shirama waidu maikora kadwai sigadu buingliwa kaisha deldu ifadoksi kaisha duni fadosim aisha del duni fadosim on ay ba khen malabana than wen awretho si khabadi sa de fregari hat ko hat labadi ot padon hauraron ot padon namdre what neighbor can malabana than wen awretho si
dân khơi gani sat ting ai hi hat hat ni basi ho den nei ba khen mal bana hat bana aur thawa si khabadi dân khơi gani sat ting ai hi hat hat ni basi sina ke so ting ni ba wa sa sing da du da gi gari no kan de na Du die Panopsi Kaisha Du die Panopsi Kaisha Du die Panopsi Kaisha